oleme siis jõudnud siia Baroni driftile, semipro etapp seekord ja kahjuks Karelit ei olegi. Karel puhkab oma väiksest Leedu ebaõnnest. Tema auto saab ka varsti korda, aga huvitav on see, et me ei olegi kõige suurema masinaga täna siin. Vaadake, siin on. Mehed on arenenud. Randar Kajo on siukse pilliga kohal. Me jäime suht hiljaks ka ja me oleme kuskil täitsa huvitava koha peal keset põldu. Ja ilgelt tuulinen. Et proovime boksi kiirelt püsti saada, vaatame mis rada on, vaatame mis värk on, see tundub vahelduseks aeglane rada. Et see Riia rada oli ilgelt kiire minu jaoks ja nüüd vaatame, mis siis aeglase raja peal saab, aeglasema, et peaks head tandemit saama. Võistlejaid vist on seekord 30 pluss natuke, 33 äkki, nii et top 32 ei ole ju raske saada. Lihtsalt ärme teeme lollusi. Auto on heas vormis, üks päev enne sai veel käidud Laitses proovimas. Ja põhimõtteliselt eile, nii et käsi on soe. Et täna paneme kohe ilusti algust peale hästi ja hakka mingid jama korraldama. Et näitame siis, milleks Martin ja see semipros on siis suuteline või siis ei ole, võib-olla ei ole. Vot nii. Ma loodan, et see telk minema ei lenda, et räiga tuul on, ma peame vist appi minema. Panin boksi püsti, tegime väikse siukse puhkepausi. Siin street-outsid oli nii palju, et vaatasime siin hoopis Rootsi driftmastersit, piikutasime voodis. Siis meil on siia tulnud naabrid veel ja me oleme siin päris kitsas kohas täitsa, et siin on nagu ruumi vähe. Põhimõtteliselt nagu garaažis oleks. Natuke kehva on siit sisse välja sõita ja Mati öeldi, et ärge pange siis maha, et need lähevad katki, muidu kuum summuti puutub vastu siin, vaata, kui ta jääb puru peale. Paneme auto käima ja lähme vaatame, mis rada see on siis. Striidimehed ütlesid, et maru grippi on või aeglane on ja ei tule alt üles. Ma ei tea, vahetasime diffrit siin Laitses sai katsetatud. Äkki on hea, äkki on halb. Jõudsime umbes mingi 4 tundi liiga vara kohale. Ei oleks üldse vaja nii vara tulla. Nii, panen oma kõrredi Quashimodo ülikonna selga. Nummupidi selle käib. Pane õiget pidi. Nii või? Kui need sirged said kõik, siis ei ole? Kõik on õige, jah.
Magnus, kus sa lähed? Driftima. Olen nii teab, pean klatskiki kuradi kooli minema reis. Ei saa, nüüd õhtul on rada, on gripim ka ja täitsa suretasin ära jälle. Tagasi pööre on nii aeglane ja ma ei tea, tõmbasin kässerit ja kohe oli surnud. Ühesõnaga, ma olen ainult jalapiduriga nüüd. Et 54 punkti, see on midagigi, sellega saab isegi edasi, aga nii ei saa jääda asi. Natuke parandasin, aga ma ei tea, omajagu vigu sai ikkagi tehtud kogu selle protsessiga siin. Esiteks sai trenni nii vähe teha. Sõitsin ainult 2 eessõitu trennis. Nüüd ikkagi õhtuks oli gripp, oli ikkagi nii jõhker, et ma ei saanudki. Nii kui ma lasin korra gaasi maha, mul ei tulnud enam üles. Ma ei oska seda klatsi nii, et ma hoian kuradi ta-ta-ta-ta-ta-ta ja siis lasen. Ma üldse sisenemist alates läks juba kehvaks. Tubli, ära midagi. No, ma vaatasin, et ma panin sinna seina küllega, siis ma lasin kuidagi ennast nagu, aga... Sain aru küll, sellepärast olid nii kaua maas. See on loogiline. Aga nii jõhkalt gripim on. Täitsa haige. Huvitav ongi see, et ma mõtlesin, et kui sul grippi maha keerad, kas sa siis saad gaasid alla? No see praegu 3 plõksu ei teinud mitte midagi. Just tegelikult on see, et sul on commitmenti puudu. See on raja äärest näha, et sa ei ole peal vaata. Ja nüüd teine sõit oli see, et sellest ringist maha minnes sa võitsid natuke liiga kaua kinni vaata, sest see saba ei ka veits nagu sitaks. Ma sõitsin, ma ei mäleta, esimene kord sõitsin august läbi. Teine kord sõitsin. Ühesõnaga juba sellest esimesest klipist läks teine sõit ikkagi ära juba. Aga siiski mingisugunegi parandus ja vähemalt ma ei suretanud teda niimoodi ära. Aga no mu enda jaoks oli väga sketsi see. Et me homseks teeme muudatuse, vahetame diffri ära, et 3. käiguga siiski paneme aeglasema ülekandega diffri, et oleks mugavam sõita, sest see on ikkagi aeglane rada. Praegu on olukord siuke, et mul on see, et kui ma vajutan lahti, siis ta läheb nagu liiga palju minna, kui ma
kui ma hoian jalaga kinni, siis ta hakkab ära surema, kui ma tõmban kässerit, hakkab ära surema. Ja siis ma pean nagu seal mingite piiride, seal väike piir, kus ta on hea, vaata. Ühesõnaga, mingid punktid on käes, rahul ma ei ole. Härra Karel juba noomib mind Messengeris ja igal pool, et mis toimub. Ma ei tea, noh. Loodame, et see difri vahetus aitab ja äkki homme nagu uus veri, sul ei ole see kinni. Et ma ei tea, vaatame. Raske on ikka. No rada on täiesti teise profiiliga jällegi. Sai just kiire rada peal sõitma õpitud, nüüd on aeglane rada, nüüd on jälle mingi häda. Et nii palju uusi nüansse on selle autoga. Et alguses, no kiire rada peal ei ole probleemi, et see ei tule sul kuskilt ülesse. Aga ikkagi, kui sul on nagu siuke kolmas käik, mis on suht pikk ja sa sõidad mingi enam-vähem tagasipööret põhimõtteliselt mingi 50-ga ja rattakiirus piirajas on sul mingi, ma ei tea, 120 või 130 või isegi rohkem, siis on väga raske. Aga no mida ma õigustan, ma proovin homme paremini. Vähemalt saime edasi ja eks vaatab kelleks kokku lähen. Läheme, Martin? Ma ei tea, Paratnale. Aga mõtlesime, läheme Jekapilsi peale sõitma hoopis. Läheme teeme siin mingi kruusakatset kuskil. Jah, seal oli päris palju ringteesid ja värki ja me kruisime. Jumala mugav on siin olla, kui ei pea ennast turvaveedega kinni tõmbama ja siuke mõnus chill. Ma ei tea, kas ma seda ütlesin, aga vastaseks siis on Marko Mägi. Ikka eestlased pannakse kokku. Ja sealt edasi ma ei teagi, mis on. Aga Marko, kui ma eile ühe korda sõitsin ja ta pidi olema üliagressiivne ka, nii et ma ei tea. Ma pean lihtsalt, ma olen Driftmasterist ka vaatanud, et kus meestel on commitmenti, et ma pean suruma ennast. No jah. Praegu saab kõvasti lihtsalt siin, see paraad on siuke, ma ei mäletagi, millal ma viimati kuskil paraadil käin. Banderasega Kehalas. Siis kui ma tundsin piinlikkust, sest ta kuradi plärtsutas ja paugutas seal kuradi Inapis. Minuga käisid ka ühe korra, kui ma kompaga käisime. Aha, hakkab tulema. Siis ma tegin räiget pörnakat. Ja, see oli laitses vist. Ja laitses, jah. Meie ümber käib ka väike paraad. Vana kuradi laudahoone kõrval on rada. Või enne pole keegi näidanud seda videos. Või ma ei tea, mis hoone see on, aga mingi tööstushoone. Fotograafid teevad palju ilusaid pilte vähemalt, ma loodan. Aga muud siin ei toimu, jah. Aga siia mahu need kõik autos korraga pealegi. Ei mahu, jah. Liiga kitsas rada, selle jaoks. Aga jah, droonid lendavad, igal pool on kuradi, siin on mingi 30 fotograafi, mulle tundub. Rohkem. Kõik kohad on täis, rohkem kui sõitjaid on fotograafe. Ehk siis paraadilt väljast kaadreid ei tule. Vaata, see Superman on ka sealt. Näitan Supermani. No nii, Karel jälle majandab siin. Hakkame rajale minema. Magnus siin teeb safety first. Lõikab mul luugi katki lihtsalt. Küsitaksid lepse, kas meil on? Oota, mul läks sassi kõik. Karel siin jälle majandab. Oleme tulnud, kus me oleme tulnud Jekapilsi. Martin hakkab kohe trenni minema. Kvalifikatsioonid on juba tehtud. Tulemused ja küll räägi seda. Tulemused on väga kõvad. No vaatame täna siis on uus mees, uus ülekanne ja
teeme ära. Rada on sama. Rada on sama. See suur auk pandi kinni seal, mis seal oli. Nii et asfalteeriti, eile õhtul pandi mingit, mis iganes asja sinna, aga äkki on hea või? Tahaks juba sõita ja teha eesed lollid vead heaks ja võita tahaks, ütleme nii. No oleks mõistlik või? No oleks mõistlik jah, vaata, meil oli see jutt, et kui karika saad, et siis on mingil õhtul vaata. Mehed üritavad siin seevitada mind juba nagu commitmenti peale keerama või mida tegema. Jah, commitment on juurde. Kuidas oli jutt? Pojapene, kas karika või väikse autoga? Ega jaa, Chaseides ei olegi siin ka enam midagi teha, tuleb lihtsalt hullu panema minna ja tuleb lihtsalt kõvasti sidurdada ja... Kõigi ees mul üle küpsetab, siis ma ikkagi hoian peale ja lähen järgi ja... Jah, nii on. Kui Martin ise autot katki, siis me minu stange katkile saaks koju minna. Põhimõtteliselt. Auto pidi minema näitusele ju varsti D1. Noh, see on drifti auto ju, nagu te alati... Tõmbab nipukatega kinni. Just. No jah, lähen vaatame, kuidas trendid tulevad siis. No, tänane päev on palju paremini alanud. Palav on läinud, aga sõidud olid kindlasti paremad. Leidsime selle diffri lahenduse, leidsime grippi, värki-särki. Muidugi sai ainult 4 ringi vist sõita. Jah, 4 ringi. Nissan on see 315 meetrit. Flashback odostępka trasę Sakara Karuadi.
natuke üle joone ka, mägi. No siin ta tegi kuidagi jah. Aga teise ründas ka nii palju. Ma imestan, et seda ompiks ei antud nagu selles mõttes, et ta oli muidugi sitast lähemalt, aga see viga, mis ta tegi, oleks pidanud nagu maksma. Ja sinu ees sõit ei olnud ju kuidagi pidi nagu sitt. Tagasõit oli ikkagi nii palju parem, aga ma imestan, et seda nagu siis sirget ära ei loeta. Ei, no tal oli raja algus, aga oli ikkagi sitaks parem eritus. No vaata, sellepärast võib-olla ei loetud seda tema veaks, et sa läksid üle joonerattaga. No mõtlesid küll väga kaua ikka. Jaa. Ma arvasin, et see tuleb ompt või siis loetakse mägi, vaata seda autot, tema autot. Selles mõttes, see ei ole drifti. Kõik karjud sirge. Mina karjusin. Ja siin ta tegi ka mingit opositi või mis iganes asja. No selles mõttes siin ta oli driftis vähemalt, aga... Noh, on siis vaja seda jälitusasja paremaks. Jah, matuse meeleolu tuli. Ei ole hullu. Talvel on vaata lihtne toksida kuradi kõiki, aga semiproautoga juba natuke raskem. Ja. See rada on ka vaata hästi tehniline ja sükke aeglane. Kogemust nii palju ei ole, et kuradi saaks kohe 2 sõiduga paika riski. See 3.9 on teil ka mingi variant? No ei saanudki härra Drift Kingi õnnelikuks teha, kurat. Ei tea. Ei ole nagu halvasti midagi, aga ikkagi nagu pettumus on. Ma saan aru, et kõik ei peagi esimese hooaega tulema, aga võiks tulla, ne? Et ei ole siin aega 10 aastat panna selle alla, ne? Või 7. Noh, lihtsalt, et ma ei tea, läheme treenima. Banderas ma hakkan selle punasele Nissanile ilgeid kõredi triipe külje peal tegema. Vale just, sa ei saa minuga treenida, sa tead, ei saa, ma sõidan, sa pead just võõrastega sõita. No võtta ei olegi seda saanud üldse sõita trenni, päris trennis pole käinud, kus teised ka on. Ainult üksi on sõidetud ja Kareli auto ka katki ja nüüd on vaja hakata neid kõrvalsõite tegema meil. Et siis ilmselt saab päris palju trennida. Tänane päev selles mõttes ikkagi sõidu osaga või enam-vähem ikkagi raja. Ja selles mõttes hea kogemus aeglase raja peal ja nüüd on teada, kuidas seadistada autot ikkagi paremini, sest see on täitsa mu enda viga, et ma ei oska öelda, mida teha autoga. Juht nagu ei oska öelda, mis tal vaja on. Et ma sain aru, et mul oli trennis jumala okei kõik gripp ja siis ma ütlesin, et pange mulle see rõhk, keerame seda, aga lähen peale uue tutika rehviga, gripp on täitsa teistsugune, pole libedam. Ja siis sinna see läkski juba. Pidin mõnes kohas liftima, muidu oleks nagu täitsa trajektoorit väljas olnud ja see teeb sind aeglaseks, see teeb sind sõidu koledaks. Aga järgmine kord jälle targem, iga korraga targemaks. Targemaks saime kindlasti, kõvasti. Et peab need asjad nagu meelde kätma ja analüüsima läbi ka. Et muidu lihtsalt tuled ja siin sõidad iga kord kuidagi naljakalt ja ei mõtle selle peale ja järgmine kord jälle samamoodi sitasti. Et selles mõttes ei ole nagu midagi nagu raisku läinud tulemuseks, eks ju, aga meil oli eile probleemid. Ja need said lahendatud. Me saime probleemid lahendatud, tegelikult treenides oli auto juba nagu kiiruse mõttes hea, sai järgi vajutus, kõik oli nagu olemas, et see on nagu hea, et me nagu tiimina suudame sinna jõuda, kus et kõik nagu toimima panna. Lihtsalt ma pean ise nagu paremini arvukama saama ka, et mida vaja on täpselt autole. Et miks ta on aeglane või miks ta läbi libiseb või miks ma ei saa gaasi hoida põhjas või miks ta alt üles ei tule, kõik need asjad. Et see on nagu siuke uus kool, mida ei olnud streedis üldse olemaski. Aeglase raja peale, et mul on kuradi vaja klatsida kogu aeg käib tung jalg. Võt. Karel peab mind hakkama koolitama rohkem. Karel peab panema semipro rehvi alla, peab ta tandemit sõitma hakkama. Siis saab 2 autot kuradi remontida kogu aeg, küljeplastikud. No, küljeplastikud on hullu. Teeme nii, et lansekad jäävad ühe koha peale. Ja läbi see üks üritusel ongi. Ma ei tea, Martin läheb teeb palju trenni veel enne missot ja siis tulge koha peale vaatama meid. Ma loodan, et tulevad ikkagi tulemused paremad kui see top 32. See ongi hooaja kõige kehvem tulemus nüüd. Et ma olin täitsa okei positsiooni peal enne seda seal, ma ei mäleta, kas 6 äkki või. Aga nüüd see kahjuks läheb käest, kuigi ega eestlastel väga hästi ei läinud seal üldsegi. Et ühtegi Eesti kohtunikku ka ei olnud ja
ja eks see drift on nagu iluuisutamine. Natuke vaataja silmades ja sa pead ikkagi peaaegu ülema olema, et kindel võit saada ja kahjuks seekord ma seda ei teinud. Peab Karel ennast treenima võtma. Aga ikkagi aitäh, et vaatasite ja aitäh, et olete toetanud. Varsti on ka nimed kapoti peal, mis oleks kindlasti ja teeme seda laivis. Võib-olla see laiv on juba tegelikult ära olnud selleks ajaks, kui see video tuleb. Nii et vähemalt teie auto terveks. Eks natuke hirm on ka selles suhtes, et kahte katkist autot garaaži ei taha ja olge tublid ja pange like, subscribe ja näeme juba järgmine.